sia tu nan di dalam parak bakumpua-kumpua model itu, induak-induak tu? Sadang manga nyo tu? Sadang mancabuik julo-julo nyo yo. Hah? Manga dalam parak nyo mancabuik julo-julo nyo tengah tu yo? Hah? Lai ndak demo minyak goreng? Demo minyak goreng manga lo lah ka di situ yo. Yo, den caliak induak-induak tu, ah. Tu sia-sia tu? Ah, tu si Ninik tu, ah, etek kadai. Ah, amak si Lipi. Ah, tu ado Icak yo, ha. Tu ketek tu sia tu? Oh, anak si Repi mah. Hah? Oh, tu perkumpulan etek-etek kadai namo mungkin yo. Nan turuik lah ka situ. Assalamualaikum. Manga ko, Piak? Ngubak durian. Ndak baiak lo si Upiak mangubak durian. Pandai ko, Piak? Pandai lah. Ko ado parah induak-induak sorang-sorang ko. Durian mudo dimakan ajo sorang-sorang. Yo, baa kami tarogak. Sama, gonti bauak kami. Agiah lah ino saketek, Piak. Piak. Dek pilih bana ko, Piak, den ambiak ajo lah, Piak, ha. Indak namonyo masuak dunia tu, nyak, ah. Bia ndak diansua makan. Indak tu lah. Indak tu. Indak. Inyo tu lah gogui, Cak. Inyo makan dia. Kalau yang baso tu kan. Pilik-pilik amak-amak ko mah. Inyo ndak tapabaso dek inyo tu. Kadang karek kami no mai tak mamakan dah. Amak tu kono buek KTP rumah mananti tadi. La ilaha illallah. Inyo maliang ajo lah nyo ko. Mano dikaja tingga ko? Ah, tu manga si Nun tu manyurok-nyurok model itu doh. Dikaja parampok paja tu. Dikaja parampok, apo lo nak ka diambiak dek urang dari si Nun ko kan, ndak ado duo piti tu. Atau dikaja pemerkosa paja tu. Yo, ndak lo ka mungkin doh kan. Ah, paja tu lah gaek, dagiang lah paik, ndak lo ka mungkin diperkosa dek urang gaek mumuak model itu tu doh kan. Pakak-pakak lo induak-induak tu kan. Ndak tahu durian nan ambiak doh. Huh? Yo, den dakek ajo lah paja tu. Woi, Nun. Ande, ande, ande. Ko yo kurang karajo ko yo. Ni, ni tu kajuik. Ni, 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 ni. Mo ino ni aja. Mo ino kurang karajo ko yo. Ni, sakik. Ni, ni. Sakik kaki den langsuang. Ndak baa kaki ko tu, Jah. Rusuah lo den dinyo kok kanai tetanus lo ko sudah tu nyo kan. Ndak ka sakik dek ko. Ko sangko raga-raga nan talapok ka kaki durian dek ko mah. Ko ndak operasi kaki ko tu baa nyo. Ko yo sambarang ajo ko yo. Yo ko paling nyo jan ko takuik pulo. Tambah bodoh inun beko. Beko kone udah sarap talingo inun, beko tu nak mandanga tambah mandanga inun. Yo ko suruah do den operasi. Manga ndak ko mutilasi ajo langsuang kaki den ko. Inun manyuruah ko operasi nyo, ndak makan terasi nyo suruah ko do. Ha? Ko makan terasi yo manguruyak kaki ko baliak dinyo tu mah. Suruah kati kau. Jan sampai den sekop talingo ko tu beko yo. Takana den. Durian sia tu nan ko bao-bao tu? Itu durian kumpulan etek-etek kadai tadi. Inun datang ka situ dek ko kan, inun caliak, hanyo sadang maubak durian dek ko. Ha? Inun mintak ndak dapek dinyo doh kan. Ha? Lah inun umbuak-umbuak mamintak ndak juo dapek doh. Ha, tu inun ambiak lai, inun bao lari. Ko ambiak tanpa izin, ha? Iyo. Maliang ko barati tu. Di jan berang lo ko ka inun. Inun cuma pengen mangarajoan ajo, ndak ado kapengen inun mamakan durian tu doh. Ha? Tolong ko baliakan baliak inun yo. Ha? Ndak jangko lo den ko model itu tu doh. Ha? Tolong ko baliakan durian urang tu baliak. Ndak ado doh. Sabananyo inun pengen pagaran urang tu ajo nyo, mangarajoan gitu kan. Ha? Supayo nyo bisuak ndak pilik-pilik lai doh. Ndak ado keinginan inun untuak mamakannyo doh. Ko kalau kapengen makan durian ko yo, ha? Tu di dangau den sabanyak durian dek ko. Mintak samo den ndak mungkin ndak ka den agiah doh. Ko maliang-maliang durian urang model itu tu. Tolong ko baliakan baliak inun yo. Iyo, beko ka agiah inun beko durian yo. Jadi Nun, ndeh, antah bilo-bilo lah den pilik samo kau yo Nun yo. Janji kau, ndak buliah duto ko doh. Iyo, den antaan dek dulu. Apolah. Mula duduak ka ngoden dulu. kau bajalan, Ja. Deh. Duduaklah den siko santa dulu. Ah, ino siko duduak ya. Baa kaki kau, masih sakik kaki kau, Ja? Lai lah kurang sakiknyo. Kok ndak bialah ino ambuih yo. Jan kau ambuih lo leh. Ndak baa doh, beko ilang ajo sakik beko tu. Nun. Ha. Woi, Nun. Apo lai? Samba ko jariang tadi yo? Ha? Dek hariang model itu bo nangok kau tu. Ha? Main kelereng? Dek takana dek kau main kelereng. Ado-ado ajo kau mah. Ha? Awak lah gaek-gaek ko ndak ka main kelereng dek urang lai doh. Woi, Nun Tri bin Saripudin. Aden ndak mangecek main kelereng kecek den doh. Dan den tanyo samba ko jariang tadi yo. Dek hariang bana bo muncuang ko tu. Oh, samba Inun. Samba Inun tadi ayam dek kau. Ha? Ayam balado. Kok iyo ayam samba ko tadi baa dek hariang model itu bana bo muncuang kau. Oh, mungkin ayamnyo manjalang di bantai tu, mungkin nyo makan jariang mah. Mangko dagiang pun bacampua bo jariang kan. Ndeh. Pajak ko iyo bana sambarang ajo jawek dinyo kan. Tak pandai den berang kek kau lai doh, iyo bana. Tak ado kata-kata nan bisa den ucapkan untuak berang samo kau lai doh. Tak pandai den berang culek kau lai doh.